abafana kithi sibamfoniseke ma ngithi kusenguye ubongani uzulu omnyama omhlophe ngenhliziyo abafana bashaya ingoma kwela sebhekistar kwavuma izizwe ngezizwe abantu bafana sevuma endlungeni ngizona ndodo ongafuni ukuvuma ngithi mhlawa sifika siperforma mfana wami uyobaleka uzephule ngoba wena ufana nendoda ewela kwi-tollgate ngebhayisikili mawuthinta thina mfana wami ufana nendoda efaka ebhodweni enamanzi apilayo ngekhanda ngoba thina sohlale sikushaya njalo umfokanquma luthini lapha mntakababa abantu ake sibathathe sesibathithithe kancane laba bantu nalapho umatheni sangazi kanti usedlala ngamawala la kwi-keyboard manje uyayizwa nje into esha lapho uyaluza ulozo lolusha lapho sihamba nayo intokazi yalela usikisika uphike hayi mfana sibathithithe bezani laba bantu bezani basukela amachina labantu bawaqhamela ngokarata azobaphula amathamba amachina hhayi aseyivale khona la kodwa sesikhulume kakhulu Amen, amen, amen.